Koda nangphan so parpik. Asa khedi Yangbong. Labangso along ke Alisco. Nonton bangso field. Field, boundary wall pini kangcheng. Lasi labangso pini ke-e kecheng pen dotik an ta nangphan so abang lo. Lasi kethe klong labangso along lapen sangti panggui tang lasi nang jakong pi non. Ansi labangso amor tame itum itum ponji. Lap nang pen ajok itum klem alim damli ta ning sipet pen, itum chelangpet pen, itum klemsi kaike sami nang nong pathethepo. Lasi non eji e aphrang kethe klongji aphansi nang chihon parpik kapejok abang, Nazareth Jisu Khristo si ardom lo koden. Amen. Richard nai bu kali. Lapu helo ke. Tulia lagi di. Lapu arjap re. Formalities. Pu pion aso arjap re. Kam binong lo. Duty lo. This is our duty. Itum la kam klem atum anta sap sap de kumari.